Halo guys, balik lagi sama gua Old Post Diecast. Oke, untuk video kali ini kita akan melakukan unboxing atau unpacked Hot Wheels dari Hot Wheels Honda ya. Seperti yang udah kalian tahu dari judulnya, ini dia. Wow, Honda CRX guys, tahun 88. Ini dia penampakannya. Nice, kita akan melakukan unboxing. Lalu akan kita coba melakukan wheel swap ya. Kita akan ganti peleknya. Seperti apa peleknya yang akan kita ganti? Stay tune guys. Ayo kita unboxing dulu. Tanpa terdengaling-aling, langsung kita unboxing. Ini dia. Ini dia mobilnya. Wow. Ayo kita review sedikit ya. Ini ada lampunya langsung ini doang. Oke, peleknya seperti ini. Nice. Lampu belakangnya yang nice. Lampu belakangnya ada lampunya ya? Atau cuman nggak ada cat-caternya? Ini ada logo CRX. Ada logo Hondanya, nice. Ada sennya. Base-nya cuma gini aja, standar banget. Made in Malaysia, nice. Oke. Ini versi setir kiri ya. Jadi ini agak nggak terlalu JDM nih, setir kiri. Nice banget. Oke, langsung aja kita wheel swap dengan cara potong as saja ya. Jadi nggak pakai open rivet. Kita potong as saja. Nice, ayo kita potong. Ya, ini dia guys, hasilnya setelah kita potong asnya. Ya gini, rivet masih utuh. Oke, langsung aja kita wheel swap. Ya guys, hasil dari wheel swap kali ini adalah tada, keren banget. Ini muter ya guys, keren banget stance-nya. Dia mungkin agak sedikit keluar ya dari fender ya, tapi it's okay lah, masih bagus lah. Masih bagus fitmentnya, keren banget. Jadi pelek kali ini kenapa gue pilih pelek ini BBS ya. Ini pelek BBS LM dari ini dia dari Sakura model. Ini produk lokal guys, mantap. Sakura model. Sip. Kenapa gue pilih ini? Biar nggak jauh dari apa aslinya. Aslinya kan modelnya gini ya. Sebenarnya sih palang 5, cuman gue nggak dapet yang cocok gitu buat mobilnya. Jadi ya warnanya hampir sama lah, silver gini. Keren banget guys, keren sekali. Ayo kita nikmati visualnya. Anjay, keren banget. Keren banget peleknya, gue suka banget BBS. Ih, mantap. Ya, rivetnya masih oke, nggak gue buka. Cuman kepotong as aja. Mantap. Oke guys, untuk video kali ini thanks for watching. Bye bye. Keren banget. Wih, lancar guys. Keren banget. Zzz. Mantap. Thanks for watching.